the hot current. Program imeneyi ndiyamphamvu kwambiri. Ndiyamphamvu kwambiri. Ndikufuna ndalandire chifawa wanda achimwene angawa. Busa ndevu zamwayi. Nkhwenda vili. Vivi. Zimezo silingathe. Koma nkhwenda vili it's okay. Vivi. Fazi mukati vili zosinta. Zosinta? Zili ndi meaning. Okay. Timaenda kwambiri. So isinkhwenda vili. Kuchoka komwe ukalonga. Kubwera platinum. Usatulendo wako mimi. Mana uchoka nkhadabe kuti tikafika ukalonga. Ndedai mapena, kuimapena. Kana simuna bezaso malo ndilani? Muli ndi malo ndilani? Komano mfunda wonkhwenda views. Suda jogera undilande. Tidaita unyamu uchoka nawo kalonga. Ndiye kuti mutsipezeka undilande? Basi makolo. Alabwera kujeni. Kunchito? Kunchito. Basi kupeza ka ujeni. Kamalo kundilande. Basi kumanga kukulira mundilande. Kubadwira. Kumaso kukulira mundilande. So moyo wanga wose. Ine ndi wandilande. Ndamba kuti ulu makarata akuti simasewe. Zachizopa nchito. Ma stones akuti ma stones. Ine mayimbikira basi. Chifukwa ina kuti munampatsa stones. Nkhani ine kuti ndidzidziwa. Afumulero lese malalikira. Afumulero malalikira ndi ndinali pa filling station. Ndikutira mafuta. Ndakuti komanzani wajana nditira stones. Vumu. Ndenda tikoma pano atadeka ndabusa. Amene sadza sika. Ndikulandire ina nkhwenda vili. Vivi. Chama nkhwenda viwi. Yes. Makonza. Koma ife ndimukutwala kuti ndandevu zamwayi. Ndito njai. Ezo iyi kuma mukatero ndi matileleke. Ndito. Chifukwa kungonena kuti njayiko. Yes. Olo 50 ndiko zotulusa. Atulusa. Kotero kuti tikulandireni kwina kuli konse. Program iyi ukakhala muno ndi pamene umaona ngati kuti mwina koma ndi madziwa abe ndiyopepu siyo ndiyosapepuka. Yes. Ndiyamphamvu. Yes. And the feedback that we get kunjako. Yes. Kuli konse kumene kuyenda inu ndine tayenda kwambiri Malawi muno. Yes. We get a lot of feedback. Yes. And pano kaya bwina sidzikuoneka dzakhala bwanji. Anthu ambira kuti tumizira mauthenga tinauza nzathu a technical kuti I don't know kuti pali vuto pena pake. So anthu amene bouquet ina yake bouquet. Amene ali pa Ujen Zuku, amene ali pa Azam, Azam konde kuli zina zofunika kukambirana pambali koma kuzukuko amene atazandira amene ali pa Star Asati ali mavuto ena. So anthu atumizira mauthenga kuti zukala bwanji ndi anzathu a technical agwira. Acha bwino. Ndithu. Koma ndimangofuna ndinene kuti even the feedback kuti sitikuonera. Yes. Ndi maga amene timayandikirano to 6 o'clock. Anthu ambiri nanga samayembekezera program iyi imene tingakambira banda muli apa kuti ufulu odola nkhani samauphwekese. Zimatheka ndithu maboma ena kubwera kulanda ufulu umenewu. Kumaopseza koma amatha kukhala so maboma ena amatha kupereka ufulu odola nkhani. Koma ngakhale izi zili chonchi. So onse amene amabwera kuzanira zoona. Chifukwa nazolowera no ndikunena zimene mabwana nawo afuna kuti amve. So mapezeka kuti munthu kuziwa ndithu iwe ngati Nkhani zona ndizi. Mazona zosunga nene. Chifukwa enaka kukampani kugwira ntchitoko atakugwira nkhwiko kusereko. Koma ine ndiona ngati ena amachita kudzipereka okha. Zimene ndikunenazo. Amachita kudzipereka okha. Samafuna so kuti ine tundiyuzeni. Tunditameni. Chabwino nditameni. Yes, so kuseri kwa Nkhani kuli enaka nyumba zofalitsa nkhanizi. So umangoona kuti pota amagwira ntchitoko azipereka iwoona. Kuti ife tikhala no chinkuza mawu chanu. Tizinena dala chona ndichi koma tizidusa uko. You know, so kukhala ni mwayi mmene timachitira FM kuti kozobwera pano ndikuzanena zoona mopanda mantha. Speak truth to authority kuti zona zake ndizizi. Nchifukwa chake mukhoza kuona kuti chisanzo chabwino momwe macheza ndi Richard Chimwendo Banda. He repeatedly said, "You were on the water." Mupita pamene pacha. Kuti hapo mazona. You know, when all is said and done, chikumbunti machiziti pesa. Kuti komatu anthu amene acha. Zimamankhula zichi. Mutha kuona kuti sizikuchokera pa chidani chilichonse, sizikuchokera pa nkhwizi iliyonse, zungotekera paona mtima kuti tikanakhala kuti timauzana chonchi. Komano zomwezi zomati ayi wamkulu sitimuuzira pagulu. Zimene anthu ena ake amapyana zontima. Chifukwa chonena kuti ndi malingaliranso masanawa kunena kuti
chipande chizikhala chofanana. Yes. Ena tisamagaire chipande kuti awa ndi akwathu awa ndi tagawire papakulu apita mutharika tidalankhula muno. Yes. Mosatayanso mawu. Yes. Yes. A president chakwera tiene naso kwalankulanso mwamphamvu. Yes. Chifukwa chokuti anthu amene akhoza malankhula zimene zizi amalankhula kunjako komano sizimamveka. Okay. So ifeyo timatenga liwu la anthu aja kuti konditu anthu amene mukwatumikirawo akumadandaula izi ndizi zikufika kodi mmakutu mwanumo. So ife sitiyang'ana kuti pakhala ndani. Esona pampando mene wakhala wa president yo mpamene pamabwera kutenga amutharika ali pampando. Yes. Tidalankhula zina zopweteka simpaka lero amadandaula. Zona tikakumana nawo tusayiwala kusa statement. Zona kuti iwe tsapanonso awanso amene ali mbomawa amveso asamayiwale kuti chipande chake nchomwe chija dzisakome nthawi ya mutharika. ayi zisawawe nthawi ya MCP. Zona kulankhula choncho kulakwa kapena. ayi chilungamo chiziyenda ngati madzi. Zona chisayang'ane mtundu chisayang'ane nkhope. Ine ndimanena nthawi zonse kuti chinthu cholakwika sungane kuti ine koma ndikuchipanga bwino. Cholakwika ndi cholakwika. Amapanga DPP ncholakwika. Panga MCP ndi cholakwika. It's not like kuti anthu amadana ndi munthu akupangayo. Anthu amadana ndi chinthu chimene chikupangidwacho. Cholakwika banda ndi cholakwika. There is no right way of doing a wrong thing. If what you're doing is wrong, it is wrong, irrespective of who is doing it. Akapanga uyo ndi cholakwika. Akapanga awa ndi cholakwika. Chifukwa chinthucho ndi cholakwika. Tikapanga kwa msisha ndiye kupshakizira. Kwiya. Ikatembenuka kanga nawo. Aya galu ngwachi wewe. Galu akenje mwe uja. So say that again. Mwankula kuno kwambiri pamene. So galu ngwachi wewe tisamonerero yi. Ezona akamaluma anthu kunjako ngwachi wewe. So akamaliza kuluma anthu amatsa kuluma so nkati. Ezona So chiwewe chisamatengere kuti kodi waluma ndani. Chiwewe ndi chiwewe. Mwankula kuno kwambiri. Chiwewe ndi chiwewe. Mwankula kuno kwambiri. Akakaluma kwa msisha ndwachi wewe. Akaluma muno ngwachi wewe. Akuti patsira programu hii ndi a serious enterprise. Programu ya the hot current. Nkhani zathu za lero nzitatu. Kodi a campaign anthu amene akuchita campaign. Kodi masiku atsala ngati lero? Tiri kumathete chakuti koma. Yes. Because zapanga pa 16 ndio kuti tiri kumathete chakuti. Fati kafika lero ndi 10. Yeah. Ndio kuti kufika pa 16 ndi 30. Plus 6 about 36 37. Chabwino. Masiku ata. Yeah. Yes. So ndi mwezi wa mawa. Yes, mwezi wa mawa September. Pa 16. Yeah. Yes, leo ndi 10 ndio kuti tikachosa should be around 36 37. So chabwino. How yapita? Yapita. Akuti banja anthu amene akutilankhula kunjako. Zikumveka. Tikamba imeneyo. Chabwino. Tikatha imeneyo. Kodi Malawi zavuta basi? Chifukwa ndamvanso achimwene athu ausi. Lero ndi kuchaya. Auchaya ausi. Ine pena ndimaona ngati kuti kapena mwina yokochana koma ndaona kuno akumenya maglova akutuluka ndithu kuti wina atuluka magazi. Ine ndithu ndinkaona ngati kuti zosewera anthu awa mwina kapena angopangana koma ndaona kuti ayenza serious. Ndithu anthu apatukana akumenya zipakira. Akumenya zipakira. Vumbulusa zikwapa ndithu. Kuti ineyo I regret kuti ndalowera njiboma limene katangali too much. Aijera ine kuti mlamula bwanji. Tikambaso imene. Yes. Ndiofunika tikamba. Yes. Chifasi mina kuyankhula ausi. Zili ndi bigger impact. Yes. Pamasankowa. Nangasa fresh. Nda fresh ausi. Kuchokera mkati momwe. Zimene nazo fresh iyo nde freshness wake ndo menewo. So ofsha kwambiri. So kuchitika ulendo. Anthu ojera mbale moti apatukana. Mbakuja zawo. Zina lawo ndo kuti oja zake. So he's serious this man. We should take him seriously. You know, police dinayamba kazi. Koma tifika umene. Nkhani ina ndi ya ma passport. Yes. Aya bali kulakwa. Nditu banda. Ayi kulakwa. Pali anyamata ambiri, ma patient amene afunika kupita kuchipatala ayi tisatero ayi. Nditu kumano whatever it is. Sidi kuzifotokoza bwino kuti anthu amvesese kuti kodi chofuta fachani. Andimwe atitonga mpira mwe boti ndio mwe tinalekezera. Tiambire mene it's a serious matter. You know, Brian.
pa nthawi ngati inoyo pamene tikukhala ngati tikuyandikira kampeni pali zinthu zina zikhali zikusokonekera oti akuboma kwalankhule amazilankhula mosamalitsa kuti mwina kapena tikalankhula chonchi anthu akhoza kukhumudwa nafe ina ndi imene so pali nkhani zambiri pali nkhani zambiri ya finereza ina ndi imene ya fuelo yes ina ndi koma iso hot potato yes kuti chikuchitika ndi chani can you come out kuzanena bwino kuti akuluakulu vuto ndi apa tikupanga izi pofika siku lakuti chifukwa amati tuzambika ezambika kuliyongweko tidakafufuza kapeza kuti ayi ndithu mapasipoti sakuprintiridwa ayi why would somebody come out nkuzauza anthu kuti zaya Friday lomweli yes lifupiri yes ndinadutsapo pa immigration yes I was just passing yes izochititsa manyazi dzulo ine ndadusapo inwadutsa dzulo inwadutsa Friday ine dzulo ndadusapo so anthu choti nanga sayamba kulipirisa fo pakati pa ndikulipira komwe zidasiya amati akhanga tamba kulipira kulilongwe kukumveka kuti kuli ujeni total transition tikati kusintha that's why I'm saying kuti kukumveka because sizinatuluke bwino now zimenezo zapangisa kuti ma processes aja ayimiseso so anthu ali ndi ma emergencies osiyana amene munthu kuti upite kutuluka Malawi muno kuyenda kukhala ntchito kandi business kandi matendawo ina matenda ndikwaziwa even abale anga audikirira ndithu kuti atapita kulandira chithandizo chako chipatala komatu banda metambira kugodera akulu kumasintisa even pana ma appointment aku chipatala kuti sizikwanisa kubwera chifukwa kuti tilibe zoyendera koma pali ana amene angwene kupita ku school yes koma kumva kuti kodi muti vuto ndi chani kuyamba zinkango kuti iyayo khanga ndi network kodi chimavuta ndi chani kuwauza anthu zoona chifukwa mukauza anthu zoona mafunso ambiri amayankhika koma mukamakhala ngati kachilungamo kaja mukhala ngati mukasunga zimapangisa kuti anthu azingolankhula zinthu zambirimbiri kodi akutipangira mapasipoti ndani yes because company imene ikutidindira mapasipoti pano yes ndani kuli zipwirikiti kumene koko kumene kukuonekana kuti mapezeka kuti khanga tamina ankagwira ntchito poyamba chifukwa kuziwa kuti ntchito khanga ngati kwapulumuka ipita kwa ena khanga ngati kubisirana zinthu zina kutani iya mutipase ndrama zakuti so kumene koko kukuyenera kuti mupange sort out my issues no funso langa lakuti who is printing amene kufikira pamene dzajamapa amaprinta ndani sakuprinta inu simukuizwa nkhani imeneyoyo kuli nkhani zambirimbiri that's why I'm saying kuti ine ndikusamalisa zimene musasamalitse bana iya ndisamalisa ayi musasamalisa ndisamalisa bana ine ndisamalisa kuyankha kwanga bana chifukwa kuti ndikuziwa nkhani zimene zili kumene koko zinazo iya chilungamo ndicho kuti padakali pano mapasipoti sakuprinta ende ine ndikufunsa kuti wakhala kuprinta mapasipoti ndani mdziko muno mnene ukha I know why I'm saying that. Yeah, because pali zokokana kukana. Ndefe sasa kukuledwe nawo mauchenimo. Zokukira nazo. Mvesese? Ndikumbesa. Yeah. Amadzanena kuti amsisha. Ankane na wakuti anana zakuti. Umaka use my evidence abino wa makhoda malamu. Okay. Because of that. The process kamene koko mulole kuti nesachule pakampanga apa. Koma amene wawo zikuoneka kuti ntchito yo akuyikupita kwa bena. Ndipo sifukwa zimene zozo au makhangati agwira information ina. Here data ikwenda bwanji ukhangati kukanizana they can't access it. So there is a transition that is happening. And what is causing this transition? Because pali kusamvana kusinthana kuti I think it asinth how printayo. But what has necessitated banda inendi nene kuti and mundivesese chabwino ine ntchito ndayigwira kwambiri ndimaziwa land mining kuti ibati. Okay. So pano land mining chimeti nene pano ndicho kuti zimene mukukangazo tamalizani sana. Okay. Kuti amene afuna kuyamba kugwira ntchito imene iyi because kuli nkhani zambirimbiri zimene zikambidwa kusedi ko uyu adapeza bwanji zidakhala bwanji amene afuna kugwira ntchito imene iyi please ayambe sanga ngati zizichedwa kodi can we not have ena amene azithandiza my emergency passport oka kuti aziprintidwe padakali pano chifukwa kuyamba kulipirisa anthu amakhala ndi hope then when is the exact day imene passport yambe kuprintidwa kuti tayambano kuprinta kuti anduna mesa adabwera pompano mdziko muno mpaka chikala tapeza kuti tayamba kuprinta ife dabita kufufuza kulilongo kapeza kuti sizidayambe ndi ali mu office ndiye kuti nanga inu mwamvapo china chichonse sisabodza atu anduna ananena it's on record ananena tayamba kuprinta mapassport yes kulilongwe ndiye sakuprinta ndi anthu adapita kukayang'ana kulilongwe atu Nkhani athu kuti sizidayambe chifukwa chani manena zimezisi kumene kuli nkhani zili pwirikiti koma chifukwa nkhani izi zina zili makoti
That's why ndikunena kuti tikufuna tiziyankhula mosamalisa panopa. Zimene mukupanga kaya mukukonza chani kaya mukusintha chani, sort it out. Pamakhala period kena kake kuti sipangakhale vacuum. Kuti anthu akhale kakasi. Ngati mezu khalira papamu because anthu tikwapangisa kuti akhale kakasi. Bwezi pali njira ina kuti mukudikira kuti kamufuna mupange chani kodi simunga mutati mumvesere nkhani zimene zili panja pa anthu amafuna ma passport anja. Sizofanana. Alipo yena mwina afuna kuenda social koma alipo yena ndi ma emergencies ndithu. Anthu amene wawa amene kuti pazikhala munthu wina wake azilabada. Kumalabada kuti ino anthu awawa. More so now. Yes. Kuti masango tuchita kwaona kuti afika mkhosi. Yes. Somebody should have cared to say guys, kodi pose masango afika mkhosi. Yeah, kuti ka pose kakhala pakatika. How is that affecting anthu amene ali ndi ma emergencies osiyana-siyana? Zimenezo wina kama ina kuti azilabada. And ngati mukulabada kwake nkwathandiza anthu acha. Find them a solution. Because anthu mbali yawo china chilichonse ali nazo zowayendereza. Now mbali yanuyi, please pezani njira yokuti mwathandize anthu. Anthu aone kuti tathandizidwa. Boma lathu likudziwa kuti tili ndi ma emergencies amene sitingamangodikira pamene wina wake akamaliza kazi mina mapanga kanza chani, because that's the problem we have. Pamakhala anthu ena ake ofuna kuti mpakana kodi akanga nkangati apo ndijapo zingati yambo soko kakati ndikankhile kumene ndibweze niko ndibwelana kwa mambo isongola ngati ndibweze ni ndibweze okay ndabwererapo chonde anthu amene akupita kandi school kapita muzipata zosiyana-siyana because tili ma emergencies zosiyana-siyana. I know anthu amene ali ndi ma appointments kuchipata very crucial. Issue of life or death. Munthu apita kachite access ma chithandizo chakuchipata mwamsanga they can't go. Inu ndine tachitika mwayi kuti tidakhalako m'mayiko mwanza thumu. Ine ndakhalako ku America. Yes. Ine mundakhalako ku England. Ine ku England ndakhalako. Yes. Posachedwa apa ndali ku China. Yes. Passport. Yes. Anthu amapanga olopa phone. Yes. Mumvetsetse? Post office. Wangofila mafomu. Fila. Yes. Chithunzi kutumiza. Yes. Ola ubino akakujambule. Yes. Imakupeza kunyumba. Yes. Popanda kukoka na kukoka. Yes. Popanda ukaima pa line ine yose. Yes. But yeah. Anzatu aja system yawo ndio kuti adachita capture amaziwa nzika zawo. So that ukatumiza information imene ijai imakaoneka mu system wawo. Idi ndizika ya ziko lino zakuti manambala zake ndi awa chanjani. Tinambira muja zimene zikufuta pati. Exactly my point. Kutandu aja mongota akakhale kumene because ena aja ngodwala. Yes. Akhala kumene kuja the whole day without knowing kuti uchitika ngati munchani. Apita ukakhala kumene kuja the whole day akula kuti dzembera na chisoni. And chimene chimavuta ndio kuti anthu aja aku immigration aja amapezeka atakwazo. Kodi anthu inu mabwera anthu amene aja msoswa zochita. Tikanakhala kuti tinakhwefula mmene mapangira zinthu zathuzi. Kodi inu yomwe munaonapo kuti shop yosegula kuti anthu agula mwina bread bwino anthu kumadikira panja panja kuti agule bread. Munaonapo. Yetu because anthu amaziwa kuti tikangopita tikagula maybe before you dizikakhala. But chifukwa kutenga passport umakhanga ndi wawina jackpot. Chimakhanga kuti kaya wapeza china chake chifukwa chake anthu amapezeka kuti kapena tikadikira kunyumba kuja mwina sizibwera sanga mwina akamati uona tikapereke pressure kuti atipase. That should have changed by now. Tikanapanga ma systems elsewhere. Even in Africa momuno. You don't have to go makakhala banja. Even in Africa momuno passport imekupesa kunyumba. Exactly. And isikuti kuchitira na favor ayi. No. All of Americans amene ali munowa. Yes. Amalandira ma passport awo muno. Yes. True. Mukupetsetse? Yes. No queuing, nothing. No. Amapita umene kuja passport yani yabwera tikutumizireni motani kapena mudzatenga. Yes. So ukukuma passport. Ifeyo tida chimwa chani koma. Ayi bana chidodo. Kuti tingosintha zinthu. Chifukwa kuti tikamasintha ma systems aja kuti akudula munthu. Anthu ambiri amachingira kuti zimene zisatheke nangasi ngati pali machine iwo sapezapo kanthu. So as long as there is a system that is going to cut anthu. Ineyo chimene chima ndi chititsa mantha nkuti mkatikati mwa chifumbi chonsechi. Palibe amene akuoneka kuti ali responsible. Yes. Kapena sindikuona bwino. Hayi zimene manazi kuti anthu ayamba liti kudandaula nkhani ya mapassport. Kale chief panopa mwina wiki ino. Mwambapo kuti kapena wina wake ampititsa kunyumba. Kapena wina wake wachita resign kuti this is under my watch. Yes. Sandikanika. Ifama iko ena. Yes. Kaya ndi nduna, kaya ndi PS, kaya ndi ku immigration iko. Aineyo dziko ndikulichitisa manyazi. Yes.
Ndendi ndikuona ngati Ndipatuke kaye. Bagwerena mwina athamange. Samatero. Tikazafika level imene yoyo muzaona Malawi unoya kupanga zinthu no motsogola. Komano kapena tusiku yankhula bwino? Kuyankhula bwino ndeti yankhula bwino. Because brand chinthu zimene ngati let's go. Mwina ngati kuti mwina situ yankhula bwino. Kuti bwerenso petani yamo. Chola kuika ndi chola kuika. Kusatengera kuti akupanga ndi ndani. So tivomereze kuma passport kuli anthu ambiri. Kuli anthu ambiri amene akudandaula kuti akuluakulu. Chomwe tikufuna ndifenzika la ziko lino. Kukhala ndi passport ndi chimozi mwa chinthu chimene mana ukhala. It's a right. Yes, it's a right. Kuti tizitha kuyenda mu masuka. Chonde. Ndalama ina adalipira mpaka na walipirisa ndalama kuti ituluka tsiku lomwelo kuli ma express anthu adalipira. Pana kutha miyezi. Koma atu siku liboma lizabwezera chenje. Kuti poti dachedwesa sida tuluke somwe express muja kwa yaniko ni chenje. And nobody seems to care to come out nkunena kuti akuluakulu. Vuto ndipakuti pofika siku lakuti osati zongonama atu. Chifukwa pena mangobwera uzangonama. Ku immigration iko. Tatulukani muti iuze kuti akuluakulu chuchitika ndichi kapena mwina adanena immigration ajeti. Believe you me, chimafukhala chovuta kuti azala akhule pamene unduna wawo mwina wanena zosiyana. So kumene kuja Nkhani ndi pawiri. Chifi kugwira ntchito mboma sizophweka. Abwana ako akatsogola ukayankhula chinthu. Iwe sungatuluke sukayankhula zosiyana zimenezo. So anduna adatsogola kuti uza kuti izitheka. Tambo pulinda. Sizdayambe, unfortunate. So he has to come out again and tell us kuti atipepese. Sukuchedwa pati. Atipepese. Sukuchedwa pati. Tukonza apa kufika siku lakuti andi tikamachula tsiku. Tizikhala tikudziwa kuti zimene tikunena apa. Kodi wina sadathawa zochula nkhani ya mafuta atu. Wina adabwebwetuka atu. Yes. Pofika tsiku lakuti ndadaona kuti makhanga lisilifika. Makhanga lisilifika. Tikamakamba December. Chief izafika December. Tizafusa. September 16 tingamuona ngati patani. Akuyandikira. Yes. Ali mphuno ku September. Ali mphuno. Akununkhira pa. Yes. Chifana kaona ngati September. Akulu September ujo wafika uyu. Aununkhira. So tikamauza ngati zinthu sizidafike poti tauze ndo tauze timafuna tikana kupasani zogwirika koma tiloleni tibwereso tizakuuzeni bwino chimene chimavuta ndikulonjeza zinthu zabodza kwauza anthu aja kamatimva zinthu zosachitika amatimva timachitisa manyazi utsogoleri ndipo inu mmanena kuti tidzikhande manyazi limozilo utanena kuti pofika pa 12 yes muyamba utenga ma passport yes anthu nkupita kumene kufika osatheka kumena ubwereso kuzana bebana olo kuzisiya kunena kuti ndakuchititsa manyazi andi mubwereza kunena kuti panopa zimayang'ana nokutsogoleri fama una kuti kodi anyamata awo amathawa mangonena zinthu palibe chimachitika zimayang'ana kuya autsogoleri ino okay kuti anthu anyamata awo amathawa kungonena zinthu palibe chimachitika so zimenezi zimayina kukhala nazo busy anyamata onse amene amakhala kuti akungopanga zinthu zochititsa manyazi kutsogoleri ni madabota amasungidwa chifukwa chani fo alipo ambiri amachititsa manyazi kutsogoleri chifi pena umachita kulakalaka kuti mutangotibwerekerako siku limodzi kuti ndakulembani ntchito yanu ndikungochosa anthu amene asokoneza dziko lino entha kwachosa mbiri pala anyamata ambiri mbomamu amene akuchititsa utsogoleri manyazi yes. Is that what you're telling me? Yes. And akusungidwabe chitsanzo iya ingambiri banda leroli mundilole kuti ndilekeze pomwepo ngambiri siku education kokha kwina nkutisa banda mufuna ntabankamwa kwina nkuda ndezamama mufuna ntabankamwa no come here with facts ine namba ndabulapo bano uzangu la kwina ndikuti kwina ndikuda ndezamwayi kumene akuchititsa utsogoleri manyazi banda ine kwanga kufusa banda musatero banda ine kwanga kufusa musatero banda musatero tiuzeni kwina ndikuti musatero salowere kumene musatero banda musatero komano the truth of the matter is pali even mukamaona izi zachipolo wezi machitikasi you know kumaona kuti anthu akupangana chipongwe anthu ena kwamenya nzawo kumapezeka kuti masiku nkumapita popanda kugwidwa anthu mabwesa maumbonena machita kutchula kuti bona wala kuchita zimene zizi ndiye awa the least we can do is to acknowledge kuti ife talandira uthenga kuti anthu akuti mwina tafufuza anthu aja taafusa pano pazili pakuti so anthu amene amapanga zinthu zina chifukwa chokuti akuona ngati kuti tikapanga izi mwachisanso even achinyamatawo
kanda chinyamata MCP kumapanga zinthu zina zake za mphulupulu kumaona ngati ndiye kuti zimezo zipangisa kuti chipani chawo chipepe kapena akonde bwana palibepo amene adapanga zinthu za mavuvu za violence ndikupambana sizimatheka chief anthu amene muli comfortable kuti ife chiji use chili bwino bwana sumalimbana ndi kumaka menyana ndi anthu umangofuna kuti you know what ino simukuona zimene kupanga this is what we show that's why timani out pena sitikwenaso kuti tizilankhula tikungwena tizingwaonesa anthu tapanga izi mafuna chani ichi koma ngati kufika mpana kumaka menya munthu kodi tidakali pankhani yomweyo a president chakwera sadanena kuti akabwera adzapeze report yes inkhani meja dathabwa sinduziwa tidathabwanji because sitina olo report kapena tidaperekedwa report sinduziwa because palibe feedback imene there was no feedback mpaka lero okay because sindikuziwa kuti report adapa okay chimene machitika and ndikumbukira bwino napanga nawo interview inache ndopanga nawo interview janinkana kuti a president pali zinthu zina and people can see that interview pali zinthu zina malankhula kwa uza Malawi popanda munthu wina wake kuna kuti yankhulanizi at your free will you tell Malawians tipanga zakuti then zinthu zijamapezeka nthawi ingopita osabwera ndi feedback sizabwino you need to come and say okay Malawi chifati na yankhula mukumva report ija yabwera kapena anthu aja because ankana ndipo bwera apeze report kodi ngati sana kupaseni report limene lo munaiwala kodi ndi udindo wandani omakumbusa president kuti because sometimes pena ne all evening ni maiwala ino simapeza mbuza ti amfumu pachona chakuja kuti ndi banki faiko makhandi anthu amene omagwira nawo ntchito abwana meme machoka munanena kuti report kupezeni mwabwera kuti report akupasani tungukupangani remind kuti Malawi amembekezera kuti amve nawo because munanena munauza anthu mu public domain so in the same vein people are expecting to hear kuti kodi what happened pamenepo babebaza khanga pakuvuta fatika nena kwa pasanthu kuti chiyembekezo zomwe za immigration izi yes zofana anthu akuyembekeza izi ndepa ali kusintha kwina kuti konse come back and tell Malawians kuti okay I think titanena zakuti tapeza zakuti chifukwa chake chobweranso kudzanena chifukwa ndi omwe wa Malawiwa amene afunike pa 16 September ndiye kumapatsa feedback nkulako kwembuyo sikulako chifukwa pozindikira kuti tikachita swing timabwereranso kudzabe Amalawi omwewa kuti mutipatsenso mphamvu zija zona ndiye mpofunika kuti tikalankhulana titiponyerana ndili kuna Nigeria mwene kuje kuti anayankhula zimene kuna Nigeria ndinanena kuti ndikamabwera ndipeze report inali nthawi imene anamiwa anamenyedwa kuti longo ichi yes ndipo nkafunika kuti pakhale report yofotokoza kuti zidayenda bwanji so report imene lolo ngati linali lawo okha ndi kuti mwina sipankayenera kuti anthu adziwe okay koma the fact kuti anthu mumakhala ngati akuluakulu ndilowa kitchen mu ndikaphika maofosi ndiye mudikire ikungoyankhula choncho okay ndiye kuti ife tamva nawo tanena ndiso ndikachiwiri ndikulowa kitchen kuti ndabwera kunyumba kwanu ndiye kuti abanda ndayiko ndiphika maofosi the fact ndakuza ndiye kuti ndisinzika ndakupasani chiyembekezo ine sinzika padyedwa maofosi pano zoona ine so ine mukabwana kodi ya maofosi jenda bwachi sikuti mukulakwa because mwamva nakhawu sinankhoeka likose ude TV no kuti nyumba muli ndi maofosi zoona kwa fati mwamva ife tanula manu kuti atija maofosi ndeni kudaba kuti nthawi yosazika ikufika maofosi siti kwaona kodi maofosi ajenda bwanji usakwiye chifukwa kuti unalonjeza anthu zoona so nzofunikira kuti pamene tikukhanga tikuwapasa Malawi expectations you should not blame them when they come back to ask on what you have given them as expectations very important mwayankhula bwino kwambiri timwere madzi nkhani inja ikulu koma timalize nkunena kuti imene zinthu zikalakwika utsogolero uzichita mwamphamvu kwambiri all of office ngati pano wina akakhala kuti sanapange bwino pamakhala system yokuyika yoonesa kuti apa pamene pana tsopano kubomako zikukhala ngati kuti munthu ukhozongodzuka nkulankhula zinthu andi zosagwira zogwira and no one is going to check on you samatero nchifukwa mwanena kunena kuti zikumabweretsa manyazi kutsogoleri anyamatawa atamachita check
asamango olala muka iya ngoyankula china chiliyonse. mukuonera program ya the hot current pano pa kanema wa times ndine Brian Banda ndi Ndevu Zamwayi. Tichite break pang'ono tikabwerera kodi anthu akutilonjeza chiyani kunjaku. Yes, ndi maalayasi. Yes, akuyenda bwanji ndi maalayasi. Yes, ameka ananena kuti tatsekula mpaka tsekula kuti yes, kuti ku marani imene kuiona so kuti muichune bwanji. palibe oichuna kaya because ngatachuna mukachitechete ndikuti ameka to sasolistage. Okay, kuti yachunidwa chonchi. Yes, program ya the hot current muno motentha muno. Yes, kuchita chibwano kuzosupuka muno. Fama chama choka muno si sama sewe. Ai, obwada. Ndo obwada Ndo obwada Ndo obwada. Akuti chani anthu za malanjezano. Chifukwa tunde anthu amasuka atu. Anthu amasuka. Msanga mwina zipani zikulu zimene tikuziziwa kuli zina zing'ono amakwiya zipani zing'ono so. Mwina tikamana zipani zikulu tukamba MCP, tukamba DPP, tukamba UTM, tukamba PP, oja zake UDF mwina ndiye nawo. Now panopa MCP ali ku chigawo cha kumpoto kumene kuli chakwera kumene kunda vitu mbiko mumba amene aukamba ndi anthu a chigawo cha kumpoto kwauza kuti ngati mukufuna chitukuko chimene mukuchionachi chipitirire anthu ake ndife. So ali kumene kulero naona chakwera maonera mpira ku Chitipa. I think Chitipa imasewera ndi Blue Eagles kumeneko amaonera yawina Chitipa United kumeneko ati president woyamba kaonera mpira wa Super League zinali kumeneko uko. Mukapita ku DPP kumeneko kuli Professor Arthur Peter Mutharika, Jenansa komanso Enoch Kanzingen Chihana amene akuauza Malawi kuti bwererani kutsogoleri umene mukuuziwa, returning to proven leadership. Ngati mukufuna kuti Malawi asinthe bwererani kutsogoleri umene mukuuziwa. UTM ndi meneko kuli Dr. Kabambe komanso kuli Dr. Mtumbuka Matthews Mtumbuka akukambazo konza chuma cha dziko kuti vuto lidakali panopa ndi chuma cha dziko. Ali ndi mabiliyoni kuti ayike ma systems amanena kuti pangofunika kuti mafuwa atatu agwirizire poto ndi akukamba za fiscal budget whatever zawo za ndalama zokuti tikangokonza nkhani za ndalama we are flying. Kenaka tibwere ku UTM. Sorry, ku UTM ndipene mana oja zaka libe mlandu kumeneko kuli Michael Biswick usi komanso Grace na Zitwere. Awawa ndi awakukamba apapawa kuti akupanga great pano kuti adalowera njimboma chifukwa choti matime president ine nali business. Yes, odi anamba tu adamba dzulo. Adamba dzulo dzulo akuti ndabwera ndaenda bwino ndabwera ndege ndaenda bwino ndege aenda bwino. Andu kiti maseka because you could see the uje. Panali nyuendo. Panali nyuendo. That's the way that was looking for. Nyuendo ya ndege. So anthu amaseka pamene. Lelo ndi akuyankhula apa zokuti akuchita great kuti adali kuboma limene lili chifukwa kuboma kumene kuli nkhawa izi corruption mjera. My Joyce Banda ndakumbuka chale uthenga wambiri umene akupitisa kwa Malawi ndokuti iwo akabwera mboma abweresa maphunziro aku secondary aulere free secondary education. Ndamenewo amene akufotokoza amene apangire zimenezozo komanso pa jamaiwa amagamba za economic recovery plan kuti akonzaso bwanji chuma cha dziko chati pachada adationesa mamakonzera ndi president Koma adaulisa kuti nthawi yawo chuma cha dziko chidakwera kwambiri kuposa ena onse. Then tikubwera ku UDF kumene kuli atupere Austin Mluzi ndi Abusa Akalolo amene akukamba zokuti Amalawi ndikumvani mukamadandaula ndikumvani ndikuonani iso Amalawi komanso musadandaule tikonza chuma cha dziko we fix the economy ndi mauthenga amene akupereka ndi kuliyenawa. Now tikamva zonsezo kuzimangirira mafunso amene manena Brian which are going to ask ndoti particularly mwina ngati UDF sorry DPP adali mboma momo Amalawi ataona kuti awa ali ndi zofuka izi adatuluka. Kodi panopa Amalawi khulupirira ndi chifukwa chani? Kodi zilipo zimene Amalawi madandaula zimene mwasintha muli kunjaku zimene Amalawi kuza kukhulupirani panopa kuti mupanga kapena pala anthu ena kuti Amalawi akaona amadabe nawo kukhosi kuti awawaso akubweraso chifukwa chimazimoza amene makamba ku MCP kucha kuti kuli anthu ena ku MCP amene amaononga chipande cha Kongolesi anyamata ena basi kutusa zikwanje kukhapa kodi Kongolesi anthu azina kuti ndi okhapa
Are you happy with your boys doing this? The same way with DPP. Mati mukakhala. Ngati inuyo company branding yanu imene mwayikonzera kuti mwachikonzaso tamala kukhulupirira. Are you sure nkhope zina amalawi aziziona kumana kuti awaso awa akubweraso kuti cholinga chimene akubwerera awawachi akubwera kuzakonza dziko lino kapena kuzabwezera ndeu zawo chifukwa anthu ena ali ndi ndeu zawo personal fights that they want to come back into power to avenge or revenge for zinthu zina zake ndofuna ndizabwezera akuti akuti. Is that a good reason why people should trust you with power to come back so that you can use power kubweza ndeu zina? Those are questions that DPP must reflect. Mukakhala basi muzipanga reflect. Kodi amalawi acha amene ananyasidwa nafe kukhosi nthawi ina akacha takuonza panopa kuti akhoza kumana kuti zonse zili bwino bwerani tikulandirani kapena anthu ena amakani nkhawa ngati pana anthu ena akamene amapereka nkhawa kwa anthu anu potential voters don't underestimate that. Make sure mwapase anthu chimene anthu akuchifuna. Ino MCP mukamanena kuti here development imene kupanga, are you sure people are able to appreciate kuti ziko lathu panopa lili bwino kwambiri tipitiri? What is it that you must do for people at least to trust you? Kuti zimene mukunena zimene mupanga speed yakapangidwe ka MCP. Okay. Changu chakapangidwe ka zinthu. Are you sure amalawi khutisidwe kuti muli ndi changu? Are you sure kuti mmene munalipezera dziko ndipo mmene mwalisiya panopa mpabwino mukakhala nokha manoka mwanga reflect makhutisidwa amalawi akhulupirire? Why should Malawi say kuti no? I think so. Mukamafotokoza mamoti muzikhala busy kunyoza uyu kunyoza wina supangisa kuti ukhale wabwino. Munthu amene ali nake zabwino ulibe nthawi yomataya nthawi umanya za munthu wina. Iyo mangonena zako. So chimene chimavuta ndali zathu kumalawi kunoko, people are busy castigating anzawo. Ine ndikakunyozani inuyo olontanena zoyipa zanu zambiri mbiri nkusauza anthu olo chinthu chimodzi chokha chimene ubwino wanga uli chani ndinapindula chani. Nungu apangisa anthu udadane ndinuyo, but does not mean kuti akadana ndinu ndiradikonda ine. Ataukonda wina. So kumpangisa munthu udadane ndi wina sikuti nde kuti zima automatically akukonda iweyo. Auze anthu zimene iweyo uwapase uwapangire so that anthu aja aziona iweyo. Focus, use your energy about you. The more you talk about munthu wina uja, the more you're selling that person. So anthu adazindikira kale kuti munthu amene ali nazo zabwino zowauza anthu sakhala busy kudandaula za anthu ena. Oloita utamamva kuti anthu akuyankhula izi, iwe ulibe nazo ntchito umangoyima pa chindunji nkuyankhula zimene iwe watengera Malawi. Chifukwa Malawi akamva kuti mwanyoza enawo mavuto awo aja sadapite, mavuto awo atha bwanji. So AUTM akabambe anthu akumaona kuti okay awawa akuoneka kuti atabwera akhoza kukonza chuma cha ziko. Anthu ali ndi mafunso ena amafunsa kodi inuyo akabambe panopa mwachiziwa chuma cha ziko kuti mukhoza kuchikonza chifukwa chokuti mufuna mpando wa president pa nthawi imene munali malo kuti magwira ntchito kandi mulize makonza zinthu bwinobwino kodi tasuzumire kumene kusitiona zinthu zina. These are questions that we must ask. Tonse tikamanya choncho sikuti tikunena kuti ndinu munthu oyipa, komano munthu you must be prepared kuti people should challenge you. Ngati ukunena kuti ine ndikufuna ichi anthu akabwera kuzanena kuti komano apa bwanja osakwiyayi ukafotokoza zimene mwina anthu samamva idali version yolakwika ndi udindo wako kuikonza kuti yayi zimene zomudamvazo zona zake ndizi kodi zopinda mafigures zona zake ndizi tisakwawo kufotokozera Malawi. Oja zake alibe mlandu ausi mukunena kuti inuyo panopa Malawi kusankheni mukhale president because mukhoza kukonza ziko limayenda ndi changu. Kodi imene akakutengani uVP kuti mukhala VP mukavomera musakuziziwa izizi kapena mukafuna mungola wa uVP now mwati waulawa because pamene pajapa tunidali game yoda jakwela na osankha wina list. That's right, yeah. Sikuti anali woumilizidwa kuti asankhe house adasankha house. Are you saying this now chifukwa choti sana kutengeni running mate ndemwa pyantima ndemugweni amba nokunena akanakhala kuti ajakwera kutengana kukhala running mate mukanamanena zimene mukunena papasi? So are you saying this because you're Peter Kabena? We should look at us and say, look, here is a guy, here is a president in making that, given an opportunity, can do things that would change this country. Let's take him seriously. Muntu kudakuza kubwera ndikusinta Malawi. Kabena amwene muntu amusiya uyu ndewamba kunena zinthu zina chifukwa cha ukali kupya mtima wauda mtima. This is the conversation that Brian must have. Inu my Joyce Banda ine kwa ine ndimanya kuti ndimayo kuti ndithu 2 years imene panga icha kwa ine ndimaona kuti ada amenya bwino. Kodi nthawi imene jaya Malawi sada akhulupirire chifukwa chani?
ndichani chimene mwamvesesa chimene mazoti I think chisankho chimene chijaji apart from zina ndi zina zeze maveka kuti khanga ndi kunkachitika zina zake kuseri kwa zisankho koma panopa utenga hope that you give Malawians your time. But also she's the only mzimayi amene akuima pakati pa azibambo amene akupikisana pa president. Kodi amayi azimayi ziko muno mulipo ambiri amene mavota kuposa abambo. Mkhulupireni nzimayi zanuyi kuti akhoza kutenga Malawiyu kuchosa pamene nipo kupita pena pake. These are the conversations that we must have prior. Ino aujeni atupele muluzi nthawi inake munabwera ndithu agenda for change. You shook this country. People are saying koma mfana yakuti kusakhazikika kwanu kwapangisa bwanji kuti ndale zanu isakhwime. Anthu panawa amakuona kuti can we trust this guy kapena ndi mfana kuti amangoti kuwapita. Are you mature enough now to say, look, this is what I want and I'm going to be consistent. Because I'm pereka leroli, but I know tomorrow I'm gonna get it and stay focused. Osati kumapita kukhala mala amosi nkunena kuti end game tikafikia hapo. Ndekule atwena sana kali mala amosi. If you ask me, adabezeka kuti adazabida ku DPP kucha, you know, kumene kujaku mutati muone DPP nthawi inake ndi imene idakhalana ndi UDF sidakhale bino madatulukira anthu mbuyo. So pena pake munthu ukakhala kuti anthu ena akupanga offer. Even offer itakhala kuti ndi abwino komano uziyang'ana long term. Kodi ndikavomera chichileloli mawa zitamveka bwanji. Kuziwa chimene chichi Brian nde kukhwima because usakomedwa ndizodya zalero. Lero ukhoza kudya mapakwefu kwa 1 year. Pamene ukanadekha ukanatha kudya mapakwefu for 5 years. So sungakomedwe ni mapakwefu ena kuti ungodya 1 year chifukwa choti inaka angofuna kukomeda because kundale kumakhala kuyuzana. People use each other. Akakhaula kuziwa kuti koma bandeta finyika tikufuna bandawa ati wolose apa akhoza kukuza china chilichonse chimene ufuna akuuze pamene popo. Koma uziziwa kuti president akangolumbiritsidwa bwana kuti so help me God abwana mphamvu zimene zimazapita mu office member jamu iyo ziti bwana ijai banji chief amakukankha so pali zinthu zina zimangotengera ugentleman wa munthu uyu. Kodi ni munthu wokhulupirika kuti even zimene anena akhoza kuzisunga chifukwa zina zimamalonjezana anthu awawa ndizokuti akatengera pa malamulo sangazi wine. That's right, yeah. Sangazi wine because president jango kuza kuti malamulo akuti cha iyo ziti chani hakumati paja kuti nkakambirana fanya keti nkafusa ajihana kuti ajihana munkanena kuti munaitanira tonse nde itanyamuka tonse nakusiyana iyi mukuitana ya DPP yenda bwanja pati cha akutamu wakati akuitana pa window akuti ulendo uno ndikuitana pa window akuitana naso banja. Yes ndakwera kale chifukwa mata kunyamuka ndi kuyankhulira pa window ndi ataka ibuthe imene ndili nkati kale. Yes atero weekend izisi zungotanthauza kuti every day uziphunzira chinthu about what you want and how you want it. Puma pena ndimene mapwetekesa ma politicians abwino kwambiri. We have some very good politicians otatangodeka kuna kuti you know what 2025 here ineyo ndingodeka. Think 2030 I stand a better chance to give it a very good run for this. Panopa ndipanga back off koma amwene ma president 17 afuna kuti 2025 akhale pamene ena mukuchita kuziwirana osatengeka ndi mpunga walero wa 1 year no pamene ukhoza kudya 5 years. Yes chifukwa chimene chocho kuziwa chimene chocho kuna kuti ngakhale panopa ndikuoneka ngati ndabeba koma if I allow myself another 5 years chinthangotola ichi nzangotola ichi koma anona ngasi ambiri sitimaziwa kuti mali balanji nde kudikira abwana kudikira nkovuta muzaona anthu mene. So iwo chimwene athuwa chinavuta chimenecho anda situkamba zathu pere ine kwa ineyo ndakamba osewa ndayamba MCP ndaikamba kuti MCP atipitize ndi chituko. And look, if you ask me chakwera mumba kumpoto agwedeza like it or we hate them koma agwedeza kumpoto you can actually see I come from there. So I know the messages that are coming from that side. These guys, they are shaking the north. Ma vote amene anali kumpoto acha 800 jakutacha amene mukungokhala panopa magayi kumene kuja kutipula chakwera mumba akutipula kumpoto kumene kuchako pacha si chedwa atumbuka 40 imatha kulowera akutipula inunso a DPP mukwena mupite mukauze anthu kumene kuchako ali nkhawa zawo
By saying this, I'm not saying kuti madayina musapite. Chimene anthu akumazapezeka kuti akumazaona chimene, and this is just zokambirana tikakhala maujeni. Mutati muone kuti concentration ya candidate yachokera kuti. And candidate amene wandi ndani. So if you look at Amuthalika achokera kuti. Akabambe akuchokera kuti. Kondwani Nkhuma akuchokera kuti. Ujena ausi akuchokera kuti. Kodi anthu amene wawa mavoti awo yenda bwanji pamene akuphwanya stronghold ya ndani. These are issues. That's why timakamba kuti kodi malanse wabasata. Because izizi muzikhala muzizunikira. Then look at Central Region. If MCP is going to, because mbuyo mwazimezi machitika Brian, MCP imawina Central Region. Kuma si imamenya mwina 80%, imamenya 60-40. Kumano ukaona ukuku DPP imamenya ukuku DPP imamenya atu. Imamenya 80-20, imamenya mwina 80% 20% ubagawana sipatiza. Now if coming off Kabambe, what does that mean? Coming in of Kondwani Nkhuma, what does that mean to the stronghold? Coming in of Usi, what does this mean to kumene kujabu in terms of numbers? Now, is the decider going to be the Northern Region? Yes. Who is going to be a giant of Northern Region? Chifaku kulia ajihana so akujoka hongo. Ajihana akakani mumba ababa. Dolo ameata tengi mavuto umekuja kupitisa kukundi ndani. Kumekuta alowele mavuto kumpoto kundi. Kumekuta bange decide. Ngati muzikhala pansi nkumapanga deny these facts as they stand background jonjo. Muzapezeka pena pake munongoneza bondo. Game yazisankho ni manambala. Asaza kunamize ni muntu. That's why anthu even uta madana akazango zindikira kuti fana meti madana ali ni manambala. Amadaya kuzidalizija. Bwera nasukule. Chifo mukamabwera ino mubwera ni manambala asacha. Yeah. So mupindula jani kumakulirana ntima. Yeti muntu amene mukunkulira ntima yani manambala utakuthandizeni ino kuti mupite. Mupezeka muli kunja bwana chifukwa cha jani jera. I continue to say this, Brian. I see so much jera among our politicians. Yes, koma muzingu yanga na manumbers. Bwana manumbers. Chifukwa pena ine mutati muone chisankho cha ku America. A research. My opinion poll anga bwana sokola. So kusokola opinion poll zizakupangiseni kuti muzikubude pantima kwambiri. Onani kuti kodi tita so grand opinion poll. Palibe po imene yanenedwa kuti wina kwapeza 51%. Palibe. Yose kumaonesa kuti people are below 50%. Mukufuna anzanu. You need anzanu. And munthu amene mukumfunayo ndamene ndi manambala kumsana kwache. Anthu ali ndi manambala bwana. Anthu ali ndi manambala. Kodi uya kubweraye akubwesa zotani. Tikambirane tikhale mbali imodzi ncholinga chokuti tiduse kamodzi nkamodzi. Chifukwa kazalo wakachiwiri kuzakhala casualties. So it's either muzichepese mukambirane ndi anzanu uyu akabwera kwa ife. I think nditi manamba atatu because ali wose pano pakakhala umauzana manamba zipinda mwa. That's right, yeah. Ena umata akaona zosatira za ma opinion polls za boza zimene zijazi musango zichita rubbish. Anthu awawa suda ngoyankhula zinthu popanda sinu no imuriza Harris ankatsogola. Ine zimene ndikunenazo ndikunena kuti opinion poll asamangupangise munthu kuti uzikhapa chintamba sale. Okay. Kuti basi zanga zili bwino. Komanso musamanyoze. Mukalandira zimene zijazi muziyang'ana kuti izi kutanthauza chani. So ngati mukusogola simunawine. Kusogola sikuina. What do you need to do with statistics imene muli nayo kuti muziwe kuti victory is ours because mathematically tapanga chonchi chifukwa ni manamba ala chifi mavoti timawerenga 1 vote 1 person. Pamene tikumaliza atakufunsani inuyo andevu zama chifukwa mulankhula bwino kuti kodi zofunika ukonza mwansanga mdzikomo mchani timalizire pamene zimene zikuvuta Malawi padakalipa. Amalawi akubankhabe panzira wa mafuta. Okay. Ife ndidapita ukasaja jitu ino ndiye ndidavuta kwambiri kuza jitu. Sona and zokuti steamer inanyamula mafuta ino ndinaiona. Zokuti chifukwa chani mpaka pano mafuta amene akufuta bwira kunoko ena amene amakhomera zimezo nda Malawi. Akhomera zimezo zokodi ino achakwera. Usafufuza bwino kodi akukhotesa pamene pandi ndani so that these people must be taken to task. Akuponya maspanala. Magesi amavuta abe chifa utima.
chimanga panopa ndicho kuti kodi mtengo wa chimanga ndi okhazikika ndikuti ndalama zakuja forex idakavuta bwana kuti ulipire kulipira uje Netflix abwana mpaka na ulembele kale ku banki kwako funa ndifuna ndilipire ka uje ka $10 pena pache for approval and automatically new okadira ili ose panopa inatseka. It doesn't do. You need every time pa Tanzania pompa pa Tanzania hapa abwana patanga hapa timati kungolowa mbanki zona true story. If umafusa kuti akodi $dollars mango kwa ma customer no you can get as much as you want. Pompa patanga. Yes. Patanga. Kulowa mbanki. Posa fusana so mafunso. Ai chifi. Mufuna ngati. Yes. Ndizoteka kumakhani ndama. Mu Africa muno muli ma ATM ena amachito kuuza kuti kodi ufuna dollar kapena ufuna shilling. Yes. So zofunika kukonza ma passport. Anthu atenge ma passport. Panopa achakwera. Muzindi mukakhala mukamagona muja mazule nali onse. Look at key things zimene amala kudandaula and you must be getting it. Mwina nkuteka ma minders yawo sabwauza zolondola. Number 1 mafuta akwenda bwanji imene adzigona nayo kuti mazulu asanagone aziteka report and pamene popo chosani abwana kunchosa munthu leroli kulemba wina mawa inuyo mutha kudabwa amene munthu angabwina kumuza iwe pamene dachosa pamepo padali nzako kwa mapanga za abwata phu ngati iweyo so ndikupasaso iweyo so 2 days 2 days ngati sindikuona ene movement my friend I'm gonna get another one anthu azigona ku office chifukwa choti they are fixing my problems sindingamapite kukavota titanyamula mavuto kuche say that again sindingapite kuvota anthu tikuchokera ku mavuto ezona sizingatheke yo wa president tukwako ndatu apa yes so president muzikhandi list yako kodi lero ya mafuta ili pati iwe ujeni kumera pachakuda ndani anzatu acha andani bacha aujeni kumera nda aujeni amabwera sipompa no mind power akachache tabwera ndikuno iwe Clement kuno kuma enda Clement anzanu acha Clement kodi mafuta kwenda banja I need a report today what is happening I thought you guys you told me kuti kwabwera G2G where is that fuel I also mungondiuza ngati muli ni ma trackers I want to see come here I want to track alipati mukungonena kubwera ma tanker 100 alipati po I want to see technology is able to show us that cement kodi angogwera 500 lelo ma 500 kodi sukhabwaji sindingapite kumasankho anthu akamapanga simene sisi you guys you want me to lose or what so let me tell you I'm going to fire no say ndikuchosa ndipeza magaye amene azigona kunchito amene that they are going to deliver because these are issues that must be delivered daily koma anthu ajamaziwa kuti mani sai kuchosa kunchito so anthu amakhala chintamba sali pale anthu ena akamakhomerera we have people here in this country amene amaponya maspanners in my systems they must be exposed uyu ndamene akuponya spanner akusokoneza uyu bwana akusokoneza bwana thala naye ni uyu and ukuthala naye kwa akuchititsani manyazi munjamu ndikummangaso kuli mpaka mangani amangidwe yes amangani uyu is a sabotage ndamumanga amene ikutena mutenge phunziro izi sindilola zopusasi chief he has a presidency to defend ife tikungonena muwakonda achakwera pambiri and we say this in good faith yes abwana anyamata enawo akuchititsani manyazi amaponya maspanala zinthu zina zesi zimayenda umeko ndipo musazana mezidwe yo excellency there are some people that they do all they can do but kula anthu ena amene andi umadaba kuti inyo simadadaula kuti zikalakwika izizi achita manyazi ivi na bwana but because of their personal interest they don't care even if they embarrass the president. Say that again. There are some people Brian because of what? For their personal interest, for their personal gains. Okay. Kuti ndija zingati chief leo achakwera atachita manyazi iwo bola zawo ziteke and somehow they get away with it amapezeka kuti apulumuka uyu wapulumuka bwaji umeona uyu watukira uyu alishoda kushoda ndachakwera amene kuti uyu bwana uisabana kwa mafupi uyu must be in jail with this ndikhala amene kumutsothima ndikhala uyu amangidwe uyu esona komati izi tikunena ndithu ndine mbusa mufuni yes lero malali esona ndikunena ndithu ndi mtima woona yes abwana achakwera yes muli ndanya mata ena amphulupulu akupona ngerani amakupindani chonje umabwera
koma njoka za mafano zona nditu akusokoneza zinthu masokonekera anthu kumaloza chala kwa inuyo yes they are your boys zona expose them anthu kunjako akudandaula forex yes akudandaula zinthu dzungokwera denje yes akudandaula zimene zizi kodi usipanga kale let's fix capping point yes kuti ujeni cementi yes basi isakwerenso isafike isapitire pamenepa yes koma leo 40 yes 45 yes akulu tilibe capital no pali too much afana inake antira kuwisa ijene masiku atsalawa bwana tatiwonetsani antira kuwira gwireni ezona ena akanyamule mafailo akadzikwa amadzipita kunyumba yes osangopita kunyumba chief amangidwe yeah chief how do you sabotage the government and go home ezona you can't chief you can't sabotage a government and go home no you can't upite kujere kupona uyu amaba kufetereza uyu federeza ndazindikira pano pati malepera upanga because of this uyu ngokuba munthu uyu mangeni arrest this guy abana you have powers that sometimes vimachita koma timire pamene mphamvu zimene zizi bwana wa timire pamene flex your muscles wakutsina khutu ndi nas and we speak this with a lot of very crucial time kwambiri abana imene hii between now and 16 September do or die do or die you cannot accept anyone bwatoli ngati lukumira zina nzofunika tizichotse tizikwetsere nyanjamo uyu sakuona vision yanga usakwenda naye iwe out no apology tufuna tikakokeze kugombe no abana timajesa nkhumba even siku la nsika ikupinda kusika tikujesa tikujesa ibapita na ndepa Malawi panopa muwena mujesere bwana mpaka pa 16 September ndamina kutenga zakujeza nkhumba mataya kuku abona sinzana akupetekesana ezona koma tumamaliza mwamphamvu yes izona akupetekesa excess baggage inayi Italian timira nacho chimeneja bwana timira nacho yes and we have been saying this tayo say yes anyamata ena ngofunika kwa waliza jonchi titokoze kuti tikankhula jonchi tienda bwino kunjako ezona fa ufulu wa wankhani bwana ezona tienda bwino boma ilili sili natifinye so pamene potinene boma la MCB ife atulankhani sina tifinye ezona ife timafinyika ati ntchito ezona kuno amatseka ichi times yakitseka hapo muli ni sonkho kwemala saziza bodza kuti atigwire kukapa tikatha kulankhula choncho kumuza mtsogoleri zona chonchi yes tienda bwino kunjako ziko mokwambiri kuti malemekeza atulankhani can come here and talk to you key issues palinso ena aumaimba nyimbo zotamanda pamene zinthu zisakuyenda kulakwisa zinthu pamene ponso sibwino mtsogoleri na mzimu zona yes akuti nthawi yati awelenge news afi timafuna tinithokoze mtsikana amene akuyendetsa zinthu zimenezi Jenny yes Jenny nazo tindatsikana awiri bwana ndi Jenny ndi Angela yes koma program wi waikogodera ndi Jenny nazo makuwa ndine Brian Banda azangawa ndi andevu zamwayi koma ndithu mukhoza kutida muzambiri yes timvereni tukudandaulira timvereni kuli ena ake sali konda dziko ezona ndine Brian Banda ndakala wanda ndevu zamwayi chauta akatisungeni mukoma atisunga tindi ntchito tigwire dziko yes tikumane sabata ya mawa amen goodbye and good night here